baphantsi komyinge we-45% abemibeli loMzantsi Afrika abasele begonyele isifo secorona ukuzokuthi ga ngoku. Eli ilinani elincinci kakhulu kumyinge we-75% urhulumente awayezibekele yena egonyeni abantu. UMzantsi Afrika ujongene nemfuno ephantsi kakhulu yezitofu zokugonya. Enye engcaphephe kwezempilo ithi oku kungenxa yokungathembani phakathi kwabahlali kunye nonxibelelwano lukarhulumente. People want information from a source that they trust. There has been a lot of information and misinformation circulating, and that of course is very frustrating. But as I say, the biggest finding, in a sense, is that people want information from a trusted source. Igqiza likhombe umno kulutsha njengabona bachaseneyo kakhulu nogonyo. Uphando lwabo lubonisa ukuba oomasipala bambaxa kunye nendawo zogobityholo zezona zinamanana phantsi abantu abagonyiweyo. Ezingcali zikhuphe isindululo sokuba kutshintshwe indlela yokukhuthaza abantu ukuba bayokugonya. I think if we frame our conversation today into looking what will become the new norm in the population groups that are, let's call them resistant as opposed to hesitant. And let's look at possibly what can we do structurally to address vaccine hesitancy so that it is not an individual decision. It is something that becomes a social decision or something driven by communities. Xa kungoku urhulumente sele sebenzise indlela ezohlukeneyo zokufikelela ebantwini ngokubaxelela ngokubaluleka kokugonyo ingakumbi kubantu ababuthathaka. Ezinye zezinzame ziquka amagqugula neenkokheli zoluntu ezifana nabefundisi, ooceba kunye neenkosi. Ukuthatha ngelwimi zeli-11 kuncedile ukuba kugonywe abantu abangaphaya kwamawaka 50 kwisithuba senyanga ezintathu.